Chuinóis le galéir is mór an frib léad agus an nóir dom mar híiseach a bheith an seo inmh ag lá chuoineáin náisiúnta an Ghorta Mhóir. I gcuine orthu siúd ilig a cailleach le ling blianta tragóideacha an Ghorta Mhóir in éiring. Is ceart agus is cóir cuiineh bhlianta suaite coracha an Ghorta a chuig a bhaim an tír seo I mórán slite dúilteacha. Dag an Ghorta Mór drochionachar fi le bhaintear na tíre an danga dhúchais an Gaeilge, chaidán marachtála an déanra agus chultúr na tíre. Dimig mór chuid den déanra imirce agus bhí taiglig fudfad na tíre híos leis an imirce nuair nach raibh an dara roa ag buil taiglig achamacht ón tír bhád bán na himrecha. Bhí bhór chuid agréochta agus glúiseachtaí iireachtaí a dhéanamh tar éis an Ghorta, an tanga agus an chultúr a bheochan de ríis. Bhúnlaigh agus crothaigh an Ghorta Mór, darcha carnach, tuiscinach an phobal in Éireann ó thréimhse an Ghorta ina araig. I le tíre eile fud an dáin, a dulling tragóidí ná dúrtha, nó gír leanún suas go dtíon lá atá bhain. Ní gá ach fécint an gáir galéire tá tuga ag muintir na hÉirdean do phobal na Ucraine. Tá tuiscint againn mar phobal dheacrochtaí agus dúchláin agus dá bhar sin tá comhá againn le tíre eile atá ag folingt.